Pipang. Pesureng aja lo, Pipang. Tolong. Bapak jatinna. Bapak jatinna. Adakah satu kisah yang tak sanggup kau buang, mengalir tiada henti di setiap mimpi? Am sapa? Dega duiku tu. Dega duiku tu. Dega duiku tu. Sedekah ta jolo, Paji. Mettani kasi de to manre we. Madekka je kasi meki meli minumangnge. Edi muale. Edi muale. Tabe. Sessungi 5000 na. Boleh soal 5000. Ini masa pira ku pabbalu e. Tonga, Paji. Nasuro kasi sessungi dina. Iya pale, Paji. Jolo sapireng. Weh, kasi. Itu nalara dikiro nana e. Pura mali 5000. Purani, Pak Haji. Mana kaji 6000 na malenga e? Talani lebih na 1000. Passumbangan ero 1000, talani. Mumpung sedekah. Ku harus pergi jauh meninggalkanmu, relakan aku, lupakan aku. Salam-salam. Hah? Salam-salam semua. Halo. Untuk seluruh penonton, itulah salah satu tadi pesan, cerita dari Deng Haji Mopis yang diperagakan, yang dimana itu sudah kisah nyata sebenarnya. Ada seorang Deng Haji yang memberikan uang sebesar 10.000 Terus sang pengemis itu pun juga menyumbang ke Pak Deng Aji 1.000 rupiah. Halo, salam-salam buat teman-teman yang sudah subscribe channel kami. Terima kasih, like and share terus channel Ruflay dan nantikan terus kisah selanjutnya dari Deng Aji. Apa? Kita cuma ada dua orang, tadi ada tambahan satu orang. Itu pemain baru. Ina, thanks. Salam-salam semua, teman-teman. Pesan yang bisa disampaikan dari video ini adalah rajin-rajinlah untuk bersedekah. Karena kita tidak tahu apakah orang tersebut akan bersedekah juga sama kita. Uang tidak akan dibawa mati. Pipa tanru tedong, pipa tanru tedong.